Til. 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 Kvöldmatur. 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 Ljúga. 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 Grár. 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 Höfuðborg. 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 Gosið. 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 Hefðbundin. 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 Skipun. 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 Þungur. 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 Veltu. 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 Til. Til. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Ljúga. Ljúga. Grár. Grár. Höfuðborg. Höfuðborg. Gosið. Gosið. Hefðbundin. Hefðbundin. Skipun. Skipun. Þungur. Þungur. Veltu. Veltu. Skoðun. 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 Grínisti. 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 Silfur. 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 Diva. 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 Diva.
Rólegur. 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 Hált. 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 Flug. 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 Frekar. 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 Meða. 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 Enda. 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 Skoðun. Skoðun. Grínisti. Grínisti. Silfur. Silfur. Dýfa. Dýfa. Rólegur. Rólegur. Hált. Hált. Flug. Flug. Frekar. Frekar. Meða. Meða. Enda. Enda. Prósent. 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 Þjófur. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Fyrirgefa. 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 Umslag. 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 Avenue. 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 Fete. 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 Frábær. Frábær. Frábær.
Frábær. Aðgerð. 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 Léttvæg. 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 Prósent. Prósent. Þjófur. Þjófur. Ein leið. Ein leið. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Umslag. Umslag. Avenue. Avenue. Fytu. Fytu. Frábær. Frábær. Aðgerð. Aðgerð. Léttvæg. Léttvæg. Einfalt. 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 Handrit. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Samskipti. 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 Venda. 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 Sæti. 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 Meðaltal. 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 Mynd. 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 Skrifstofa. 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 Mótmæla. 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 Einfalt. Einfalt. Handrit. Handrit. Benda til. Benda til.
Samskipti. Samskipti. Venta. Venta. Sæti. Sæti. Meðaltal. Meðaltal. Mynd. Mynd. Skrifstofa. Skrifstofa. Mótmæla. Mótmæla. Skófur. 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 Íta. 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 Frjósum. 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 Borð. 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 Blása. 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 Stigi. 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 Jarða. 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 Berg. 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 Saga. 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 Efni. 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 Skófur. Skófur. Íta. Íta. Frjósum. Frjósum. Borð. Borð. Blása. Blása. Stigi. Stigi. Jarða. Jarða. Berg. Berg. Saga. Saga. Efni. Efni. Heiðursmaður.
Heiðursmaður. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Samúð. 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 Guð. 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 Vísindaleg. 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 Skemmtun. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Tré. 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 Andaðu. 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 Þó. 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 Tegund. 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 Heiðursmaður. Heiðursmaður. Samúð. Samúð. Guð. Guð. Vísindaleg. Vísindaleg. Skemmtun. Skemmtun. Nú þegar. Nú þegar. Tré. Tré. Andaðu. Andaðu. Þó. Þó. Tegund. Tegund. Leiðtogi. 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 Aðdáandi. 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 Brenna. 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 Áhrif. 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 Áhrif.
Títill Uppgötva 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 Rigning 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 Uppskeru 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 Beta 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 Turn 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 Leitoi Leitoi Aldaunti Aldaunti Brenna Brenna Áhrif Áhrif Títill Títill Uppgötva Uppgötva Rigning Rigning Uppskeru Uppskeru Beita Beita Turn Turn Svæði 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 Ytri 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 Tímaritið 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 Eigandi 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 Vitur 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 Sent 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 Tilgangur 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 Skiptast á Skiptast á Skiptast á
Skiftast á. Píanuleikari. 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 Sal. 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 Svæði. Svæði. Ytri. Ytri. Tímaritið. Tímaritið. Eigandi. Eigandi. Vitur. Vitur. Tilgangur. Tilgangur. Skiftast á. Skiftast á. Píanuleikari. Píanuleikari. Sal. Sal. Gler. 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 Cross. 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 Vindur. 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 Mikið. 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 Nema. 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 Vöxtur. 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 Þögn. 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 Virðast. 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 Segura. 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 Heppni. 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 Gler. Gler. Kross. Kross. Vindur. Vindur.
Mikið. Mikið. Nema. Nema. Vöxtur. Vöxtur. Þögn. Þögn. Virðast. Virðast. Sigra. Sigra. Heppni. Heppni. Á. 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 Dalur. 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 Vængur. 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 Samfélag. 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 Breiður. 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 Klassískur. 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 Hvorki. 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 Lest. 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 Frí. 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 Meðan. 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 Á. Á. Dalur. Dalur. Vængur. Vængur. Samfélag. Samfélag. Breiður. Breiður. Klassískur. Klassískur. Hvorki. Hvorki. Lest. Lest. Frí. Frí. Meðan. Meðan. Keppni.
Keppni. Keppni. Keppni. Bambus. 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 Aska. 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 Sauðfé. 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 Veggfóður. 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 Áhrifamikill. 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 Spegill. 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 Reiðufé. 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 Fótbolti. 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 Austur. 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 Keppni. Keppni. Bambus. Bambus. Aska. Aska. Sauðfé. Sauðfé. Veggfóður. Veggfóður. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Spegill. Spegill. Reiðufé. Reiðufé. Fótbolti. Fótbolti. Austur. Austur. Neita. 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 Jörð. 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 Síðan. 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 Vestur. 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 Vestur.
Rött. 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 Ráðlerkja. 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 Álfur. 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 Keyra. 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 Hreyfing. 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 Langt. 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 Neita. Neita. Jörð. Jörð. Síðan. Síðan. Vestur. Vestur. Rött. Rött. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Álfur. Álfur. Keyra. Keyra. Hreyfing. Hreyfing. Langt. Langt. Stela. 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 Flucht. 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 Inne. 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 Fangelsi. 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 Tónlistarmaður. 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 Fylla. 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 Stormur. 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 Gröf. Gröf. Gröf.
gröf einmana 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 trommur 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 stela stela flucht flucht inni inni fangelsi fangelsi tónlistarmaður tónlistarmaður fylla fylla stormur stormur gröf gröf einmana einmana trommur trommur kór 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 elskaðir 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 hitastig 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 byggir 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 koma í veg fyrir koma í veg fyrir koma í veg fyrir koma í veg fyrir erlendis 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 demantur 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 sérstniðin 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 átt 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 ræðu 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 kór kór elskaðir elskaðir hitastig hitastig
Byggir. Byggir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Erlendis. Erlendis. Demantur. Demantur. Sérstniðin. Sérstniðin. Átt. Átt. Ræðu. Ræðu. Leiða. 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 Ráðgáta. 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 Hrópa. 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 Vandræði. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Tefja. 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 Diva. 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 Fagna. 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 Setning. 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 Bjarla. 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 Leiða. Leiða. Ráðgáta. Ráðgáta. Hrópa. Hrópa. Vandræði. Vandræði. Átta sig á. Átta sig á. Tefja. Tefja. Dýfa. Dýfa. Fagna. Fagna. Setning. Setning. Bjarla. Bjarla. Sjálfstæði.
Sjálfstæði. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Ósk. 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 Því. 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 Endurvinna. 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 Skáldskapur. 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 Klárt. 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 Brána. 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 Norður. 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 Ótrúlegt. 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 Sjálfstæði. Sjálfstæði. Fyrir utan. Fyrir utan. Ósk. Ósk. Því. Því. Endurvinna. Endurvinna. Skáldskapur. Skáldskapur. Klárt. Klárt. Brána. Brána. Norður. Norður. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Skrýmsli. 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 Núverandi. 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 Útlendingur. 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 Styttu. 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 Styttu.
Þótt. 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 Slys. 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 Kjúklingur. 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 Keisari. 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 Hótel. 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 Alinn. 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 Skrýmsli. Skrýmsli. Núverandi. Núverandi. Útlendingur. Útlendingur. Styttu. Styttu. Þótt. Þótt. Slys. Slys. Kjúklingur. Kjúklingur. Keisari. Keisari. Hótel. Hótel. Alinn. Alinn. Varla. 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 Sofandi. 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 Verða. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Gjöf. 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 Frelsi. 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 Tól. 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 Alltaf. Alltaf. Alltaf.
Alltaf. Baðherbergi. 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 Armur. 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 Varla. Varla. Sofandi. Sofandi. Verða. Verða. Íttu á. Íttu á. Gjöf. Gjöf. Frelsi. Frelsi. Tól. Tól. Alltaf. Alltaf. Baðherbergi. Baðherbergi. Armur. Armur. Heil. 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 Alvöru. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Sannarlega. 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 Strönd. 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 Haf. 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 Hjarta. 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 Bókasafn. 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 Fullkomin. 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 Búast. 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 Heil. Heil. Alvöru. Alvöru. Í uppnámi. Í uppnámi.
Sannarlega. Sannarlega. Strönd. Strönd. Haf. Haf. Hjarta. Hjarta. Bókasafn. Bókasafn. Fullkomin. Fullkomin. Búast. Búast. Dagatal. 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 Þjálfari. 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 Verski. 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 Stíl. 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 Fjarlægð. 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 Dómi. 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 Leiðari. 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 Ástíð. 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 Stutt. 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 Reynsla. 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 Dagatal. Dagatal. Þjálfari. Þjálfari. Verski. Verski. Stíl. Stíl. Fjarlægð. Fjarlægð. Dómi. Dómi. Leiðari. Leiðari. Ástíð. Ástíð. Stutt. Stutt. Reynsla. Reynsla. Öfund.
Öfund. Öfund. Öfund. Góðgerðarstarf. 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 Auka. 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 Hliðið. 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 Keðja. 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 Pop. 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 Byðja. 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 Máttur. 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 Kostnaður. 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 Sjó. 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 Öfund. Öfund. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Auka. Auka. Hliðið. Hliðið. Keðja. Keðja. Popp. Popp. Byðja. Byðja. Máttur. Máttur. Kostnaður. Kostnaður. Sjó. Sjó. Hoppa. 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 Átak. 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 KM. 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 Annaðhvort. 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 Annaðhvort.
Vináttu. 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 Raflaða. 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 Blindur. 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 Verkfall. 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 Ákveða. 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 Milljónir. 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 Hoppa. Hoppa. Átak. Átak. KM. KM. Annað hvort. Annað hvort. Vináttu. Vináttu. Raflaða. Raflaða. Blindur. Blindur. Verkfall. Verkfall. Ákveða. Ákveða. Milljónir. Milljónir. Flugfélag. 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 Múrsteinn. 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 Reglulega. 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 Skrifborð. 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 Tungumál. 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 Skýrsla. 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 Banka. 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 Ski. Ski. Ski.
Dýrmætur. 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 Ford. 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 Flugfélag. Flugfélag. Múrsteinn. Múrsteinn. Reglulega. Reglulega. Skrifborð. Skrifborð. Tungumál. Tungumál. Skýrsla. Skýrsla. Banka. Banka. Ský. Ský. Dýrmætur. Dýrmætur. Ford. Ford. Fjórðungur. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Flugmaður. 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 Mið. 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 Visku. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Gangstétt. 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 Flóð. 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 Vekkur. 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 Bleikur. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Flugmaður. Flugmaður. Mið.
Mið. Visku. Visku. Hvenar sem er. Hvenar sem er. Gangstétt. Gangstétt. Flóð. Flóð. Vekkur. Vekkur. Bleikur. Bleikur. Aftur. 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 Ljótt. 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 Ríkisborgari. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Fara. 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 Bráð. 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 Halda. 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 Strax. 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 Blöytur. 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 Dómari. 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 Aftur. Aftur. Ljótt. Ljótt. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Hér að neðan. Hér að neðan. Fara. Fara. Bráð. Bráð. Halda. Halda. Strax. Strax. Blautur. Blautur. Dómari. Dómari. Fallara. Fallara.
Fatlara. Fatlara. Röð. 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 Manna. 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 Skyndilega. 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 Suðurhluta. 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 Flugvöllur. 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 Þreyttur. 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 Stríð. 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 Mannfjöldi. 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 Stöng. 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 Fatlara. Fatlara. Röð. Röð. Manna. Manna. Skyndilega. Skyndilega. Suðurhluta. Suðurhluta. Flugvöllur. Flugvöllur. Þreyttur. Þreyttur. Stríð. Stríð. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Stöng. Stöng. Umönnun. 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 Borgarstjóri. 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 Sími. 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 Trúa. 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 Heill.
Hæll. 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 Almennt. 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 Vissulega. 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 Ryðja. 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 Spilla. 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 Lögfræðingur. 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 Umönnun. Umönnun. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Sími. Sími. Trúa. Trúa. Hæll. Hæll. Almennt. Almennt. Vissulega. Vissulega. Ryðja. Ryðja. Spilla. Spilla. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Öld. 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 Klíantur. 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 Byrja. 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 Fylgja. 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 Hvergi. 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 Mæla. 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 Leið. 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 Skíði. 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 Skíði.
Tækni. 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 Meðal. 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 Öld. Öld. Blýantur. Blýantur. Byrja. Byrja. Fylgja. Fylgja. Hvergi. Hvergi. Mæla. Mæla. Leið. Leið. Skíði. Skíði. Tækni. Tækni. Meðal. Meðal. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Gera. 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 Pita. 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 Estaden. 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 Helsa. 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 Busta. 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 Staðreynd. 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 Skipstjóri. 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 Kröku. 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 Þakka. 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 Halda áfram. Halda áfram. Gera. Gera. Bíta. Bíta. Í staðinn.
Í staðinn. Heilsa. Heilsa. Bursta. Bursta. Staðreynd. Staðreynd. Skipstjóri. Skipstjóri. Kröku. Kröku. Þakka. Þakka. Herra. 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 Fortjöld. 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 Mataræði. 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 Vaskur. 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 Heiðarlegur. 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 Óhreint. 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 Setningu. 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 Mínus. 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 Hörmung. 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 Formi. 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 Herra. Herra. Fortjöld. Fortjöld. Mataræði. Mataræði. Vaskur. Vaskur. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Óhreint. Óhreint. Setningu. Setningu. Mínus. Mínus. Hörmung. Hörmung. Formi. Formi. Dýrst. Dýrst.
Dýrt. Dýrt. Jarðskjálfti. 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 Gráðugur. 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 Sérstakt. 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 Alþjóðlegt. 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 Svipað. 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 Leyfa. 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 Telja. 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 Menga. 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 Lúa. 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 Dýrt. Dýrt. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Gráðugur. Gráðugur. Sérstakt. Sérstakt. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Svipað. Svipað. Leyfa. Leyfa. Telja. Telja. Menga. Menga. Lúa. Lúa. Niðurstaða. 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 Fast. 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 Ennþá. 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 Veðurfar. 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 Draugur.
Draugur. Draugur. Draugur. Leikhús. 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 Belti. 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 Ásamt. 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 Björt. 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 Vista. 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 Niðurstaða. Niðurstaða. Fest. Fest. Ennþá. Ennþá. Veðurfar. Veðurfar. Draugur. Draugur. Leikhús. Leikhús. Belti. Belti. Ásamt. Ásamt. Björt. Björt. Vista. Vista. Hraður. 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 Ís. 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 Útsýni. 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 Framleiða. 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 Uppspretta. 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 Snjallt. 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 Skin. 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 Sjúklingur. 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 Sjúklingur.
Mistakast. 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 Eyðileggja. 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 Hraður. Hraður. Ís. Ís. Útsýni. Útsýni. Framleiða. Framleiða. Uppspretta. Uppspretta. Snjallt. Snjallt. Skin. Skin. Sjúklingur. Sjúklingur. Mistakast. Mistakast. Eyðileggja. Eyðileggja. Bundin. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Brútt. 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 Festi. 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 Vinnustaður. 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 Lágt. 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 Undra. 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 Skemmtilega. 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 Hestur. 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 Æðislegt. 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 Bundin. Bundin. Skammast sín. Skammast sín. Brútt. Brútt. Festi.
Festi. Vinnustaður. Vinnustaður. Látt. Látt. Undra. Undra. Skemmtilega. Skemmtilega. Hestur. Hestur. Æðislegt. Æðislegt. Svan. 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 Heila. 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 Hátíð. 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 Heimurinn. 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 Vegna. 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 Bakari. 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 Skipulag. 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 Orka. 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 Leiðtogafundi. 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 Útskýra. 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 Svan. Svan. Heila. Heila. Hátíð. Hátíð. Heimurinn. Heimurinn. Vegna. Vegna. Bakari. Bakari. Skipulag. Skipulag. Orka. Orka. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Útskýra. Útskýra. Einhvers staðar. Einhvers staðar.
Einhvers staðar. Einhvers staðar. Myndarlegur. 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 Hlut. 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 Metra. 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 Framtíð. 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 Námskeið. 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 Kenna. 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 Hægur. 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 Bekkjarfélagi. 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 Tilraun. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Myndarlegur. Myndarlegur. Hlut. Hlut. Metra. Metra. Framtíð. Framtíð. Námskeið. Námskeið. Kenna. Kenna. Hægur. Hægur. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Tilraun. Tilraun. Hækka. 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 Kerfi. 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 Heiðarleiki. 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 Þunglyndi. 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 Svindla.
Svindla. Svindla. Svindla. Menning. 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 Erfitt. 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 Meðlimur. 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 Fjársjóður. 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 Hverfa. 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 Hækka. Hækka. Kerfi. Kerfi. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Þunglyndi. Þunglyndi. Svindla. Svindla. Menning. Menning. Erfitt. Erfitt. Meðlimur. Meðlimur. Fjársjóður. Fjársjóður. Hverfa. Hverfa. Renum. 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 Porca. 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 Munur. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Hjálm. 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 Atöp. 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 Bjóða. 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 Kex. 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 Kex.
Hugur. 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 Athuga. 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 Renum. Renum. Porca. Porca. Munur. Munur. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Hjálm. Hjálm. Athöfn. Athöfn. Bjóða. Bjóða. Kex. Kex. Hugur. Hugur. Athuga. Athuga. Aðskilja. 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 Lána. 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 Tapa. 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 Umferð. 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 Hringrás. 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 Fáir. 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 Sterkan. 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 Hlutfall. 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 Orsök. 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 Baka. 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 Aðskilja. Aðskilja. Lána. Lána. Tapa. Tapa. Umferð.
Umferð. Hringrás. Hringrás. Fáir. Fáir. Sterkan. Sterkan. Hlutfall. Hlutfall. Orsök. Orsök. Baka. Baka.